Mkpotu, noise. Ndewo, this is Yvonne from Learn Igbo Now Challenge, and in this video we're going to talk about Mkpotu, noise. Mkpotu, noise. But before we begin, there are 5 main words we're going to encounter in this video, and these words are Mkpotu, noise. Noro, heard. That's from the verb enu, to hear. Enu, to hear. So noro is heard. Bilie, get up. Bilie, get up. Ojo, ojo, fear, or to be scared or frightened of something. Ihere, shame. And now for the dialogue. O nwere ihe ị nụrụ? O nwere ihe ị nụrụ? Mba. Ihe dịka gịnị? Amaghị m, mana anụrụ m mkpọtụ ugbu a. O nweghị ihe ị nụrụ. Gee ntị, anụla m ya ọzọ. Biko rahụ ụra na o nweghị. Chere, anụla m ya. Biko bilie gaa chọpụta ihe na-eme mkpọtụ ahụ. Achọghị m ibili ebe a. Maka gịnị? Gịnwa gaa chọpụta ihe na-eme mkpọtụ. Ọ ụjọ na-atụ gị? Ụjọ anaghị atụ m. Mana ị bụ nwoke. Ee, gịnwa bụrụ nwanyị. Ihere mekwa gị. Ihere anaghị eme m. That's the end of this conversation, Mkpotu, noise.
The words we've encountered in this, the 5 main words we've encountered in this dialogue are Mkpotu, noise, Noro, heard. That's from the word inu, to hear. Bilie, get up. Ujo, fear, or to be scared or frightened. Ihere, shame. That's it for now, Komesia. See you soon.